Hola, soy Maika Gauti, una pintora de Cataluña, concretamente de Gerona, Figueras. Hoy, día 1 de mayo, participo en el homenaje centenario al poeta Miguel Hernández, juntamente con otros artistas de los diferentes puntos de la geografía de España y fuera de España: pintores, actrices, actores, escritores, poetas, artistas digitales, un sinfín de gente. En estos momentos hay muchos compañeros artistas que se están desplazando a la tierra del poeta Miguel Hernández, a Orihuela. Desde aquí quiero agradecerles el enorme esfuerzo que ellos representan, ya que son con sus propios medios, y a la gente de Orihuela por su acogida y ayuda. También muy especialmente a Carlos Mirallaga y Manolo Ferreras por su coordinación e iniciativas que han dado paso a este evento internacional. La aportación de nosotros los pintores en este gran homenaje es recrear el libro Peritos en Luna y las 42 octavas que lo componen. La mía en particular es 2 de las citadas octavas, la octava 28, Gota de agua, y la octava 6, Cohetes. Esta última os la ofreceré a continuación en breves instantes. Espero que la disfrutéis y os guste. Muchas gracias. Hello? Hi, it's me. What's up, baby? I'm sorry. Listen, I'm gonna be late tonight, so don't stay up and wait for me, okay? Where are you? Wait, say that again? Hello? I think my battery must be low. Listen, if you can hear me, we're going to this place nearby, all right? Gotta go. Let me tell you the story about the call that changed my destiny. Me and my boys went out just to end up in misery. Was about to go home when there she was standing in front of me. I said, hi, I got a little place nearby. I wanna go. I should have said no. Someone's waiting for me. But I come and go up and say, listen, baby, I'm sorry. Just wanna tell you, don't worry. I will be late, don't stay up and wait for me. I say again, you're dropping out. My battery is low. Just so you know, we're going to a place nearby. Gotta go. Now 2 years gone, nothing's been won. I can take it back, what's done is done. But one of her friends found out that she wasn't my only one, and it eats me from inside. She's not by my side.